khoddamma Sayyidi Syekh, sè biyasa ngaladhinin Sayyidi Syekh, aon-taon awirid aladhinin Sayyidi Syekh, matèya ta' bisa maca la ilaha illallah. Nèka gara-gara melanggar dhâbuna ghuru, jhâ' Sayyidi Syekh napa ta' ngollèyaghi roko'. San matèya nga' nèka, lapor dâ' Sayyidi Syekh, para sahabat, dhâbuna Sayyidi Syekh, "Ta' kasokan mokka' aèbba ikhwan." Èpakona tanya dâ' rajina. Tanya'aghi ka rajina, apa sè èkalako è budina engko'? Tanya, dâ' remma songghuna rakan sampèyan, ca'èpon para masyayikh dâ' rajina ikhwan nèka. Masya Allah, raka kaulâ nèka orèng saè. Ghun sèttong, san marè ngaladhinin Sayyidi Syekh, langsung bubar, maso' kamar, totop labâng, aroko' è lem kamar. Sè ghun bâdâ pa' amanah ka'dinto berrâ' èghâbây jiyâna orèng. Èngghi. Sampè' ta' ghellem ngonjhâng kaulâ. Anapa? Polana bâlâ jhâ' Sayyidi Syekh napa ta' ngollèyaghi roko'. Nah, nèko pas ta' ghellem ngonjhâng kaulâ. Wah, tan kayu dosa. Saklek. Nah. Padahal nè Sayyidi Syekh, bânnè kaulâ. Kaulâ ghun madâpa'. Ghun madâpa' bhâi la èghigirin. Nah, nèka. Bânnè abâi-ghâbâi. Dhâddhi bânnè abâi-ghâbâi. Termasuk khoddam Sayyidi Syekh nennang Kasyful Hijab. Dari Kasyful Hijab bâdâ sèttong sahabat Sayyidi Syekh namanya Sayyid Abdul Wahab Benis Ad-Dharir. Orèng ka'dinto ta'an buta, ghi. Ad-Dharir. Si Abdul, èngghi. Pasèra ghi? Abdul Wahab Benis Ad-Dharir. Nèka acarèta è dâlem tarjamana ka'dissa', sala sèttong carètana khoddamma Sayyidi Syekh sè biyasa ngaladhinin Sayyidi Syekh, termasuk nyèyappaghi wudu'en bân cem-macemma, jhur ladhin Sayyidi Syekh, lè ka'dinto bâkto naza' ta' bisa maca la ilaha illallah. Dâ' remma. Ta' bisa maca la ilaha illallah. Bingung. Èrabuin bân para masyayikh, ètalqin la ilaha illallah, ta' sa-bisa. Kabbhi nyoba, tadâ' sè bisa. Akhèrra lapor dâ' Sayyidi Syekh radhiyallahu an, karna dâ' remma khoddamma Qutbul Maktum sèdhâ'â ta' bisa maca la ilaha illallah. Kan bahaya. Nè khoddamma. Onèng khoddam. Pangladhin Sayyidi Syekh, aon-taon awirid aladhinin Sayyidi Syekh, matèya ta' bisa maca la ilaha illallah. Sampon mator dâ' Sayyidi Syekh, lè ka'dinto. Sayyidi Syekh ka'dinto ta' nèng, anu, napa? Ta' nèng tek-ngètek kita dâri Sayyidi Syekh. Karna sadhâjâ Ikhwan Tijani, Sayyidi Syekh ngaghâli. Ta' ètinggal bân Sayyidi Syekh, èawasèn 24 jam bân arèna, ta' sampè' hatta tarfat ain. Sekedip mata pon dâlem 24 jam ka'dinto ta' pernah lepas dari pengawasan Sayyidi Syekh radhiyallahu anhu. Lha, karna ta' ngaghâli, sèngko' Sayyidi Syekh ta' ngaghâli jhâ' abâ'na ngaroko' ka'dinto, aroko' mon è bingkèng. San è adâ'na Sayyidi Syekh asikatan, ampon ngladhinè Sayyidi Syekh, merasa ta' èghâghâ aon-taon. Dhâddhi, tapè Sayyidi Syekh ta' neggur. Ana polana ngètek. Karna dâlem syariat, nahkumu bidh-dhahir, nahkumu bidh-dhahir. Syariat nèka berbicara dhahir. Kan tadâ' buktèna. Lèsanna ta' bâu roko', marè asikatan. Angghuy asabun manabi ngadhep dâ' Sayyidi Syekh. Nah, dhâddhi, sèngko' kèng ta' ngaghâli polana ta' èteggor. Lèsan matè, nga' nèka, lapor dâ' Sayyidi Syekh, para sahabat, dhâbuna Sayyidi Syekh, "Ta' kasokan mokka' aèbba ikhwan." Ta' kasokan. Ponapa? Èpakona tanya dâ' rajina. Tanya'aghi ka rajina, apa sè èkalako è budina engko'? Nèka jhâ' Madhurâna lè langsungan. Èpakon tanya, atanya. Dâ' remma songghuna rakan sampèyan, ca'èpon para masyayikh dâ' rajina ikhwan nèka. Masya Allah, rèka kaulâ nèka orèng saè, orèng pokon tadâ' cerca'an. Ghun sèttong, san marè ngladhinè sè dissa', ya, kan biyasa mon aroko' cèlo' kan. Nah, san pon marè ngladhinè langsung bubar, maso' kamar, totop labâng, aroko' è lem kamar. Tadâ' orèng onèng. Marè sanèka, èsikat polè, dâ' remma sè tampil polè ngangghuy kalambhi sè anyar sopajâ bâuna ghellâ' ta' awon-tawon. Dhâddhi bânnè nentang. Sè kanto nè bânnè ghun tek-ngètek, nentang. Pas abhuto nè Facebook. Neggu' roko'. Bân biddhângnga. Bân ghuringnga pas roko' yang. Anapa? Ghi' onèng, jhâ' nèka ètojjhuwaghi ka kaulâ, nentang polana kaulâ abâlâ jhâ' roko' haram. Padahal bânnè can kaulâ, can sè dissa'. La kaulâ ghun madâpa'. Bân kaulâ saksè'èn ko' la madâpa'. Dhâddhi nè ajunan Allah dhâggi', ya ajunan sè dissa'. Sè dissa' ta' artèna ampon lunas tugas. Manabi kaulâ ta' mator, ètanya'aghi apa lakon Banus dhâddhi muqaddam. Ikhwan Dina. Ah, nèka. Tako' bisa nèka kaulâ bi' sè dissa'. Tèngghâl tèka pon ta' nyonjhâng, ambu ngonjhâng parapan. Sampè' nèng è Banten, ghi. Toron dâri mimbar, langsung ètanya'aghi, "Langsung pulang, Kyai?" Berarti ètondhung, kan? Toron dâri mimbar, langsung, "Mau pulang, Kyai?" Nèka. Dhâddhi, biyasa. Dhâddhi, ini para ikhwan rahimakumullah. Dhâbuna sè binè', èngghi abâlâ, ternyata tek-ngètek aroko'. Èatorraghi dâ' sè dissa', èpakon atobhât. Dhâddhi, samponna, èngghi marè sakadinto sè dissa' aparèng madad tettep karna morèdda. Bân èghâbây conto, orèng sè palèng semma', nèka pon palèng semma' dâ' sè dissa', orèng sè abhâktè bân arè secara fisik, nèka gara-gara melanggar dhâbuna ghuru, sè dissa' radhiyallahu an, ta' bisa maca syahadat, tèka' la bân arè alazim bân awadhifah bân ahailalah. Dhâddhi, tè-ngatè, terutama lè'-alè' sè senneng Facebook nè, ya, bâsaghi bi' kaulâ. Bâdâ bâkto kadhâng èbukka', adhu, la cem-macem, nol makennol. Wah, tang-nantang. Enga' ngènon ghi, nèka bânnèyan, sampèyan aroko' bân arè sakaranjhâng, sakaddu èpatadâ', ta' bhâtal tarèkatan. Ta' bhâtal tarèkat sampèyan. Mon ghun kèng mon sampèyan nentang dhâbuna syekh, can sapa haram? Bhâtal langsung. Dhâddhi sampèyan padâna rèng Islam ta' bhâjâng, ta' langsung bhâtal Islam. Mon ngoca' can sapa bhâjâng wajib? Mon ngoca' nga' nèka bhâtal Islam, non. Jelas, ghi? Naudzubillah, bâdâ orèng bân arè azina, ta' bhâtal Islam. Kèng mon bâdâ orèng ngoca' can sapa zina haram, bhâtal napa bhunten Islam? Bhâtal. Nga' kissa'. Dhâddhi jhâ' bân-sroban. Dhâddhi mon ghi' ta' bâdâ ikhwan ghi' bellun kowat, jhâ' pasan. Ghi' tek-ngètek kadâ' sampèyan nyo'on sopajâ bisa ngèrèng Sayyidi Syekh radhiyallahu anhu. Dhâddhi kita ini bânnè ngèrèng muqaddam, ngèrèng Sayyidi Syekh. Kaulâ bân kèyaè nèka petugas, jhâ' mon ghun neng karèta, konduktor. Bânnè sè andi' karèta. Kondektor. Tokang narèk karcis, ayo wirid, wirid, wirid. Lakonè, ayo. Ayo berjamaah. Ayo hailalah. Nèka tugas kaulâ bân Kè Zainul. Ta' lebbi dâri nèka. Sè andi' tarekat Tijani nèka langsung Kanjeng Nabi, sè èpasra'aghi dâ' Sayyidi Syekh radhiyallahu an, sè ka'dimma dhamanat sadhâjâna langsung dâri Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam.